Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ena hani hai lamsogo joto ani vlog nai tongnai rokno. Hwnkhe so tabuk hwnkhe ang police bazar o thangwi tongo, baina nai tongo, baina nainani Tripura ni phai tongo bo Shillong o tabuk. Khe obo hwnkha khe Korean song ni chamani. Onek Korean song no chama nugo. O cherry cherry tamo ang musiya mo tini first time pai talangnai hin tongo ang. Hwnkhe o jaga hwnkhe Korean song ni manwi mang phalo o jaga o hwnkhe. Tai mono hwnkhe pai talangnani hinwi tongkha, hwnkhe nadi oro khe spicy o noodles sok, hwnkhe obono hwnkhe pai talangsinai tongo, obono ang bo makhan chani muchungmani agini simi, hwnkhe tini nukha bo ang tini pai talangsinai obono hwnkhe norok nai tongdi. O Korean sok chaya de, o kosom kosom o bului hai khe chamani, obo obo. Ani aphuma tei bobo. Omo tamo, tamo hwnlaimani hi. Sorni 10ta tangwi tongo, hwnkhe ang bai Sharmila naising tongo, bo takhoni phaiya, bo hwnkhe Tripura ni phai tongo. Shillong ni flight nai obo se, borok Guwahati ni flight nao, hwnkhe 4ta ni se bongni flight Tripura ni to Guwahati ni hwnkhe phaina phaina khub chaliya diba, hwnkhe onek no Guwahati ni se tabuk phai tongo borok hwnkhe. Sophaina nai tongo, sophaina nai tongkha, hwnkhe ang phunukno tabuk time koita bai kha. Tabuk koita bai tongo time. Onek time wng tongkha. Police bazar khe borok kwskwrwi khe naidi ang, ang police tabuk sini Tiprajwk wng tong sir police bazar o. Police song gana gana swngna tong sir ang kiru orogo hwnkhe. Haiphano bwrwi rok bo tongo haiphano hwnkhe haiphano bo phai o kho. Love you Shillong. Naisingwi tongo ang ba Sharmila no tak punji bus phaliya. Ko, borok, borok kwrwi kha ekdom horni 10ta tamwi tongo, hwnkhe ba tai tongsi hino. 10ta tam barang tongkha, ekdom 10:30 tamnai tongkha. Bus phalang liya bo hwnkhe. Kote bai tongkha. Time ekdom. Kani bai sok bai kha. Tabuk 10ta digi se bono naphiywi phaima tong police bazar o. Tongna nangma ta Shillong ni flight na nangmani. Ha, aswk kosto. Abono ta, ang bo ta gari ka flight ka tam labung se sala. Hante no, same to same hai de bai. Ta kang video khai tong bai, photo bui paikha. Bukan chapiri piri suka bai. Hari yang hari bai angkat. Pe malaika. Onek din pore Shillong o tini chwng malaio. Ang agi phone bai Shillong belai belai hindo. Kita ko tang Shillong o tongo hwnkhe. Dak bai phaikha ta. Abo hwnkhe chicken khangjak chanai. अभी दो मेरे लिए 100 का वो चिकन। देखो भैया। Bwswk borok bang tao hor wngwi borok masa kwrwi. Chicken. Ye khuda. Bye. ये है मेरा त्रिपुरा का सब्जी। Muya kwran rok, kwswndwi rok, wow, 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 khapung rok. हाँ? ये हम लोग का नहीं है क्या? Sorry, sorry, sorry. बैठो, बैठो। Nokha tamo amtingkha. Nadi hap mo na hap. 11ta baji tongkha tabuk. 11ta baji ya. Exactly. Hwnkhe ang mamu songwi tongo. Ladies finger, tomato, alu, hwnkhe long beans khe thok rwi songwi tongo ang. Ko hwnkhe tamo hwnkhe ani loti mui tongkha kisa, hwnkha hwnkhe bajar. Ko ani manwi ang tangkha tonwi tong. Nari ani manwi tamo wngkha nari twi sidang twi pai nwngo. Swndwi nokni sok paimani hinkhe i abo hinkhe muya kwran, Tripura ni sok paimani ani hinkhe hasing bwlai hinkhe mo hinkha hinkhe wngkha tamo swkamo jami bwlai, swndwi bwlai, ani favorite swndwi bwlai hinkhe khakulu Tripura ni sok paimani hinkhe oborok hinkhe tabuk ang khati tongo bai ni bwsajwkno ordek risinai hinwi. Hinkhe iko o jaga o hinkhe wngkha kisa banta kisa. Hinkhe ani bai aswk time manliya do nokni manwi rohornani bagwi, hinkhe chini nogo tabuk chwraini birthday bo wngwi tong bwla hinkha khe nokni aswk manwi rohor manliya. Nogo birthday choli tongo chini nogo aboni bagwi. Nogo birthday wng tongo hinkha khe ba sori agwi sori ma khna da samung pailaiya kwcha. Hinkhe ba iko tabuk mui songbai khe hinkhe mai chakha hinkhe khwna chol baino twi berai nai tei hwno. Ang khe induction o mang mui song chajago. Belai bwtwi rikhijak ang alu granani, age alu gunani hinwi bwtwi rikhijak ang. Manwi phunuknani pogwi thangkha iko bo. Norok sibo de iko bo. Korean rok samung nugo no norok onek Korean bwrwi rok. Obo ang agi hwno do omo bwtwi kisa bwtwi kisa hwnwi. Iko bono paito hikha ang. Kisa manwi nokno ang phunuknani pogwi thangkha hinkhe Korean rok hwnkha hinkhe iko abo hai se ang agi Korean rokno mutam sa sa hwnwi himani. Haphano ang mo khulukya kho jephru ani oboni vlog start ang chao. Yaphuru Korean bwrwi rokno ang mwswk samung nugo obo. Hwnkha hwnkhe iko. Mo hwnkhe chicken olo fry khaijaknai ang. Mo hwnkhe kabab. Kabab hwnkhe barbecue nation o. Ang saphuru onek chajago. But ang amsa kabab thokjakya, but I really like obo mangkhan thokjago ang. Chicken olo fry khaijaknai ta. Hwnkhe moni vlog phainai do, moni vlog phainai. Norok oboni bagwi naisingdi Korean nogo mwswk sao ani chopstick bang paijak tongo, chopstick phunukgo nang, wait. Chopstick de hwnna abono Korean nok samani. Iko obo bai haikhe sanai next vlog o nuknai do, kintu norok next vlog o nuknai. Next vlog o nuknai abo chai phunuknai. Ang abo rok se sana rwngya. Romani rigwna abo. Oh, ama. Siya se jana kya. So guys, nang next vlog phunuknai ni aboni. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. And hani hai lamsogo joto ani vlog nai tongnai rokno. Hwnkhe so tabuk hwnkhe ang police bazar o thangwi tongo, baina nai tong, baina nainani Tripura ni phai tongo bo Shillong o tabuk. Khe obo hwnkha khe Korean songni chamani. Onek Korean songno chama nugo. O chere chere tamo ang musiyamo tini first time pai talangnai hin tongo ang. Hwnkhe o jaga hwnkhe Korean songni manwi mang phalo o jaga o hwnkhe. Tai mono hwnkhe pai talangnani hinwi tongkha hwnkhe nadi oro khe spicy o noodles sok. Hwnkhe obono hwnkhe pai talangsinai tongo, obono ang makhan chani muchungmani agini simi. Hwnkhe tini nukha bo ang tini pai talangsinai obono hwnkhe norok nai tongdi.